Para ocultar un paciente, lo más importante es distinguir estructuras anatómicas que nos puedan facilitar la ubicación de nuestro fonendoscopio al momento de revisar un paciente. Hay dos muy importantes que son el ángulo de Lewis, que es el que queda debajo de la cabeza del esternón, delimitando con la primera costilla y segundo espacio intercostal, y la apófisis sifoides, que delimita el foco tricuspidio y el quinto espacio intercostal, lugares que nos van a facilitar la ubicación estructural de nuestro fonendo. Entonces, hay que conocer las líneas. Tenemos una línea paraexterna tanto derecha como izquierda, que a nivel del segundo espacio intercostal derecho ubicaríamos el foco aórtico, lugar que nos oculta la válvula aórtica, y el lado izquierdo de la misma ubicación tendríamos el foco pulmonar. A nivel de la apófisis sifoides tendríamos el foco tricuspidio. A nivel de la línea medio clavicular y del quinto espacio intercostal tendríamos el foco mitral, lugar donde se puede ocultar el PMI. Si este foco lo encontramos desplazado hacia la izquierda, pues ya encontraríamos una cardiomegalia. Y entre el foco tricuspidio y el foco pulmonar tendríamos el foco aórtico. ¿Cómo podríamos revisar a nuestro paciente? El fonendo se coloca en estos 5 focos de ocultación, tal cual como los acabamos de revisar. Es donde nosotros vamos a colocar nuestro fonendo cuando revisemos a nuestro paciente. Una pregunta importante sería: ¿por cuál foco de ocultación inicio mi examen físico? Para responder esta pregunta, la respuesta es muy sencilla. Empezamos por cualquier foco de ocultación. El orden realmente lo eligen ustedes, pero es importante que en ese orden que ustedes elijan siempre lleven un orden lógico. Por ejemplo, si yo empiezo por el foco aórtico, lo ideal es que yo revise las válvulas que cierran simétricamente. Por ejemplo, la mitral y la tricuspidia cierran al mismo tiempo y la aórtica y pulmonar también cierran al mismo tiempo. Por lo tanto, lo que uno recomendaría es que si inicio por el foco aórtico, que el segundo sea el foco pulmonar. O viceversa, si empiezo por el foco tricuspidio, que el segundo sea el foco mitral. O sea, la idea realmente es que ustedes puedan delimitar un primer ruido y un segundo ruido, verificando las válvulas que cierran simétricamente. Por ejemplo, yo inicio siempre en el foco tricuspidio, después voy al mitral, después subo al accesorio, después cojo el foco pulmonar y por último cojo el foco aórtico. Ese es mi orden y por lo tanto, digamos, se me facilita mucho porque reviso simétricamente las válvulas que van pasando acorde al latido cardíaco. Ya saben, ustedes pueden elegir su ritmo, su orden, y eso es válido. ¿Listo? Ahora bien, cuando vamos a ocultar un paciente, hay unos pasos que debemos tener en cuenta, que son los que están enumerados en la nota que están viendo en pantalla. Paso número 1, verificar el ritmo del paciente, cual puede ser regular o irregular, y estos pueden ser taquicárdicos o bradicárdicos dependiendo de la frecuencia cardíaca. En el caso de los ruidos irregulares, apréndanse lo siguiente: siempre que yo oculto un paciente un ritmo irregular, lo que debo hacer inmediatamente es tomar el pulso y así verifico si existe o no disociación de pulso. ¿Qué es la disociación de pulso? Es que el pulso no concuerda con lo que estoy escuchando, y cuando esto sucede, pues podría pensar inmediatamente en un ritmo como lo es la fibrilación auricular. Entonces, lo primero que debo hacer ante una ocultación de un ruido completamente arrítmico es tomar el pulso. El segundo paso consiste en la identificación de soplo, recordando que un soplo no más que la ocultación de la turbulencia de flujo, el cual puede clasificarse en sistólico cuando se presenta entre el primero y el segundo ruido, diastólico cuando se presenta entre el segundo y el primer ruido, y continuo cuando se dan ambas fases, y la intensidad, que es grado 1, 2, 3, 4, 5 o 6, que ahora más adelante verificaremos cómo se debe revisar. Y por último, la identificación de agregados, que consiste en desdoblamientos, galopes o cuarto ruido. A continuación, les enseñaré un ejercicio para identificar estos sonidos. Ruido normal. Desdoblamiento del primer ruido, que es muy extraño, pero de todas formas para que lo identifiquen. Desdoblamiento del segundo ruido, que puede ser fisiológico con la respiración. Galope, que se encuentra en pacientes con falla cardíaca, así que si lo encontramos en un paciente, pues puede ser indicativo de falla. Soplo sistólico. Soplo diastólico.
y soplo continuo. Hablemos ahora de los soplos, segundo punto en la historia clínica cardiovascular a nivel auscultatorio. ¿Qué es lo primero que debemos hacer cuando escuchamos un soplo en un paciente? Pues lo primero que hay que hacer es buscar frémito, palpando un foco de auscultación. En este caso hay que recordar que el soplo es la auscultación de la turbulencia del flujo y el frémito es la palpación de un soplo. Entonces en este caso, cuando estamos ante un paciente, por ejemplo en este caso verificamos el foco de auscultación tricuspidio, escuchamos un soplo, por ejemplo, en este caso escuchamos ruido soplo, sería un soplo diastólico. ¿Qué es lo primero que debemos hacer apenas identificamos el soplo? Palpar y verificar si hay o no hay frémito. En caso de que exista frémito, ya sabemos que la clasificación va a ser por encima de 3. En caso de que no, pues va a ser por debajo de 4. O sea, cuando palpemos el soplo, palpamos el frémito, a nivel auscultatorio lo que podemos hacer con nuestro fonendo es girarlo y con la campana, que es la estructura de fonendo que se utiliza para los sonidos más agudos, como por ejemplo un soplo, es la que nos va a ayudar a identificar las características audibles de dicho sonido. Es importante mencionar que los focos se pueden escuchar o en todos los focos o en un solo foco, eso dependiendo también de la intensidad del mismo. Y eso es importante mencionarlo en historia clínica para saber qué tan fuerte es un soplo y evidenciar obviamente si es predominantemente en tal foco o si es únicamente audible en tal foco. De acuerdo a eso, la intensidad, el soplo grado 1 es aquel que es de difícil auscultación, por lo tanto ustedes ahora mismo posiblemente no lo ausculten porque se debe a oídos entrenados. Ustedes apenas se están entrenando para esto. Es un soplo de difícil auscultación, para que tengan eso en cuenta y de pronto no se vayan a confundir. Soplo grado 2, soplo de fácil auscultación, soplo que ustedes realmente sí pueden escuchar, soplo que se escucha muy fácil. Y el soplo grado 3 es un soplo muy intenso pero sin frémito. O sea, cuando palpamos el paciente, pues no sentimos ninguna vibración. Entonces, después de eso, soplo número grado 4 es el soplo que tiene un frémito leve, palpamos y sentimos una vibración leve. Soplo grado 5 es un soplo intenso con un frémito bastante acentuado. Y el soplo grado 6 es un soplo tan intenso que inclusive colocamos el fonendo sobre el paciente sin apoyarlo, o sea, lo colocamos alejado, un poco alejado como vemos ahora mismo, y sentimos y escuchamos, el soplo sin apoyar el fonendo sobre el paciente. Y si de pronto colocamos la mano por debajo del tórax, sentimos la vibración, el frémito, un soplo muy intenso. O sea, es inaudito que nadie lo escuche. Es un soplo que cualquier persona lo puede escuchar. ¿Listo? Ahora, ¿cómo se redactan los soplos en la historia clínica? Lo primero que yo debo colocar es la temporalidad, o sea, el tiempo en el cual se escucha el soplo, sistólico, diastólico o continuo. Y segundo, la intensidad que va en los grados que acabamos de mencionar, 1, 2, 3, 4, 5 o 6. O sea, cuando voy a hablar de la intensidad, yo lo coloco en números romanos y digo, por ejemplo, grado 2/6, o sea, grado 2 de 6. En ese contexto, no es necesario que yo coloque grado 2 de 6 sin frémito. Si ya dije que era grado 2 es porque es sin frémito. O por ejemplo, si coloco grado 5 de 6, no es necesario que yo coloque con frémito porque ya se entiende que tiene frémito. Entonces, por ejemplo, si redactamos una historia clínica de un examen físico cardiovascular al momento de la auscultación, yo podría colocar primero ritmo, paciente con ruidos cardíacos rítmicos, regulares, que sería lo mismo, con presencia de soplo sistólico, grado 2 de 6 en foco tricuspidio. Únicamente audible en foco tricuspidio, o sea que únicamente se escucha en ese foco. O por ejemplo, yo podría decir con presencia de soplo grado 4 de 6 de predominio en foco tricuspidio. Cuando yo digo de predominio, quiere decir que se escucha en todos focos, pero que se escucha más fuerte en uno solo. ¿Claro hasta ahí? Y lo último que se coloca en la auscultación son los agregados. Ya aquí hablamos de desdoblamiento, primer y segundo ruido, y del galope, que eso ya los mencionamos al inicio de la práctica.